Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. والتغير المؤثر بطاهر أو نجس طعم أو لون أو ريح، أي أحد الثلاثة كاف. واحترز بالمؤثر في النجس عن التغير بجيفة على الشرط. Dan bermula berubah yang memberi bekas dengan benda suci atau benda najis, itu rasa atau warna atau bau. Meunyoe ié trok dua kulah, rhot najih u dalam, baru geuhuköm najih meunyoe beurubah. Na cit hana lé suci menyucikan rhot benda suci. Meunyoe najih, han jipakai karena ka beunajis. Meunyoe rhot benda suci, han jipakai karena hana lé suci menyucikan, kon karena najis, ka beurubah. Nyoe nyang keuneuk peutrang keupada geutanyoe uroe nyoe, boh nyang rhot lam ié benda suci atau benda najis, meunyoe na geuteukeudi meuubah baru hana lé jeuet pakai, beurubah nyan lhée macam, adakala rasa, adakala warna, adakala bée. Artinya, salah satu daripada tiga itu memadai, iya, salah satu. Rasa, warna, dan bée kon secara berkumpul sesuai dengan geuatah ngon au, berarti takhayyur. Salah satu mantong beurubah ka memberi bekas ié nyan, meunyoe beurubah dengan benda najis ka mutanajis, meunyoe beurubah dengan benda suci hana lé suci menyucikan, tapi suci pada dirinya. Dan dipeliharakan dengan kata-kata mu'assir pada najis daripada berubah dengan sebab bangkai di ateueh panté. Jinoe na bangké, tapi kon lam ié, di darat. Watée tacok ié tacom, mubée, nyan hana memberi bekas. Karena bangké kon dalam ié, bangké di darat. Bée bangké nyan dimé lé udara, hingga peue mantong nyang tacom hana meucéh ié, bée bangké. Karena bée dijak lam udara. Karena sifeuet udara mengisi tempat yang kosong. Jadi pat-pat nyang tapeuduek bak hidong geutanyoe tetap mubée bangké. Ié walaupun óh tacom mubée bangké, karena bangké hana dalam ié, hana memberi bekas. Berubah bée Na, tapi hana memberi bekas karena hana teupéh bangké dengan ie. Dan jikalau tasyabuh ie suci dengan ie najis, seperti bahwa dilét-lét lé asèe dalam salah satu daripada dua boh ie, dan hana meurilé, niscaya berijtihadlah mustabah alaih pada dua boh ie. Kiban surah berijtihad? Dengan bahwa memeriksa ianya mustabah alaih daripada barang yang dipeunyata ia barang akan najih, lagèe percikan air di sekeliling bejananya mustabah alaih, atau masih dekat anjing daripadanya bejana. Ie dua boh tima pasti meunajih saboh, tapi hana meurilé. Nyan geuyue ijtihad. Cara ijtihad phon takalon nyang brat meupeurcik ie beujana teuh. Karena meunyoe ie hana soe ganggu, hana ipe keunoe keudeh. Adakala asèe ka iminah, tapi ho toe dalam dua boh beujana. Nyan teuh nyang kana tanda nyang menghasilkan brat sangkaan keu meunajih, nyan hanjeuet pakék lé. Óh watèe ka lheueh berijtihad, bersuci ianya seseorang dengan barang yang dizan ia akan, dengan ijtihad akan sucinya barang daripada dua boh ie. Ka lheueh geuijtihad, teuh nyang brat sangkaan keu suci, jeuet pakék. Baik rafa hadas atau rah najis. Nyan pendapat nyang muktamad. Berijtihad, hasil ijtihad, ho nyang brat dan keu suci, jeuet pakék. Dan kheun pendapat laén, jika sanggup ianya seseorang di atas yang suci dengan yakin, niscaya maka tidak boleh baginya seseorang oleh berijtihad pada dua boh ie. Meunyoe pendapat laén, meunyoe na ie laén nyang tayakin suci, hanjeuet ijtihad pada dua boh ie nyang ka tasyabuh bunoe tinggai, bèk pakék lé ie nyan, pakék ie nyang tayakin suci. Oleh karena na beda pendapat tentang jeuet ijtihad dan hanjeuet, maka bermula katanya musannif Nawawi ijtahada, perlu kepada penafsiran, artinya akan sebagai ijtihad yang harus jika sanggup ia di atas yang suci dengan yakin, dan akan sebagai ijtihad yang wajib jika tidak sanggup ia atasnya tahir biyakinin. Sebagaimana barang yang menyebut akannya ia Nawawi akannya barang dalam Syarah Muhadzab. Meunyoe tabaca kitab Syarah Muhadzab tentang ijtihada geubagi dua idéh. Meunyoe na ie laén nyang tayakin suci, ijtihada nyan huköm jih boleh. Meunyoe hana ie laén nyang tayakin suci, ijtihada wajéb. Wal a'ma kabasirin fima dzukira fil adhari, dan bermula ureuëng buta itu saban lagée ureuëng teubleuet pada barang yang telah disebutkan, yaitu boleh berijtihad pada pendapat yang muktamad. Hinoe lé Wahabi jikheun Imam Nawawi tadeungoe gah mantong malem dan carông, bahkan mujtahid tarjih. tapi haba gobnyan menentang dengan Al-Quran. Karena dalam Al-Quran na saboh ayat, "Hal yastawil a'ma wal basir?" Hal hinan istifham ingkari, makna nafi, tidak sama orang buta dengan ureuëng teubleuet. Di Nawawi geupeusama. Nyan hinan bak jipeudeuh cangklak dan carông leumah lah bangai. Karena óh watée geukheun saban na jihad nyang saban, watée geupeunafi saban na jihad nyang hana saban. Jadi óh geukheun saban kan seluruh bidang saban. Lagée Zaidun kal asadi, sidét teutap ulée watée ija aki umiyu. Kan keu lagée singa jak, ijak ngon jaroe, ijak ngon gaki. Di sinoe nyang geupeusaban ureuëng buta ngon ureuëng teubleuet teuntang ijtihad. Dalam ayat, ureuëng buta kafir, ureuëng teubleuet mukmin. Jelas tidak sama. Nyan geutanyoe bék meuikot-ikot. Deuh bangai teuh gata iem. Hana deuh bangai, hana deuh carông, itu hana iteupa huköm. Meunyoe ka tamarit, ka bocor rahsia. Pakon saban teuntang berijtihad antara ureuëng buta dan ureuëng teubleuet? Karena nyan ureuëng buta memperdapat ia akan tanda-tanda najih dengan sentuh dan lainnya sentuh. Deuh kalon hana, tapi geuraba kan jeuet. Geuraba beujana nyang saboh ka peue-peue ie wateuh. Nyang saboh teuk hana ie wateuh bak uyueb sagai nyang na ie. Nyang peutanda nyang ka mupeue bunoe mungkin keunan iculok jumoh asée. Geukheun teuk ie nyan ka tanajis. Nyang saboh teuk hana peue-peue ie. Mantong lagée phon geubasoe 2/3 tima, nyang 1/3 teuk kosong hana meu-ie. Dan bermula pendapat Muqabil Azhar, la yajtahidu, jangan berijtihad ianya orang buta, li faqdil basar, karena tidak ada penglihatan yang dianya itu yang paling penting untuk berijtihad, tetapi bertaklid ianya ureuëng buta. Pendapat sani, Muqabil Azhar han geubi ijtihad karena alat yang paling penting kalon hana deuh. Alat nyang laén geulakui cit na. Lumsu itu na cit bak ureuëng buta, tapi hana akurat. Karena alat ijtihad yang paling akurat adalah kalon. Maka keunan berpegang pendapat Muqabil Azhar, ureuëng buta han jeuet berijtihad, tapi geutanyoe bak gob mantong nyang na pandangan mata. Taklid. Nyan meunyoe hana jelas ie suci dengan ie najis, ataupun tasyabuh ie dan ie. Pakon tasyabuh? Dengan sebab bahwa terputuslah baunya kencing. Niscaya jangan berijtihad ia seseorang pada keduanya, ie dan ie, dasar di ateueh pendapat sahih. Ie dua boh tima nyang ka pasti saboh ie, saboh ie. Na dua boh tima, saboh ie, saboh ie. Hana geuturi lé sidroe ureuëng keuneuk tui seumayang, keuneuk manoe, keuneuk rhah najis. Nyan meunyoe hana meurilé antara ie dan ie, hana jalur untuk berijtihad menurut pendapat yang kuat. Meunyoe ié biasa kan na bée, na warna. Nyoe geuteukeuti surah, ié nyan hana lé bée ka treb. Dan mungkin hana warna karena kan mandum ié warna. Meuwarna meunyoe geutanyoe kureueng tajieb ié. Meunyoe kureueng tajieb ié, nyan brat that kuneng ié. Meunyoe na le tajieb ie, adak kuneng, kuneng bacut. Nyoe ié nyang hana lé bèe, hana meurilé, ié dan ié. Nyan hana pat berijtihad, tinggalkan bandua boh beujana, mita ie laén. Meunyoe na, meunyoe hana berpindah kepada tayamum. Dan bermula pendapat yang kedua mukabil sahih, yajtahidu, berijtihad ianya seseorang, walaupun tasyabuh di antara ie dan ie. Kal ma'aini, seperti dua boh ie. Jadi mukabil sahih kias. Geukias tasyabuh ie dan ie kepada tasyabuh ie ngon ie. Dan geuparak oleh pendapat sahih dengan bahwa sungguh ie itu sabit baginya asal pada meusuci. Dikembalikan dengan ijtihad kepadanya asal dengan bersalahan ie. Jadi kias nyang geupeugét lé pendapat mukabil sahih, kias ma'al fariq. Hukum yang didasarkan kepada kias ma'al fariq. Sani geupakèk kias, pendapat pertama han geupakèk karena na beda antara makis dengan makis alaih. Oh ka na beda, hana wasfil jami', hana ilat untuk geukias. Berarti meunyoe hana ilat untuk geukias, han sah. Watèe han sah, pendapat tidak boleh diamalkan. Jangankan tamé keu hujah, beramal pun tidak boleh. Inoe dasar pendapat sahih untuk geubedakan, karena yang namanya ie asal suci, dudoe baru berwasaf dengan najis. Sedangkan ie asal kon najih, asal kon ka najih. Bèk tapeugét asal yoh mantong lam guci. Ie yoh mantong lam guci kan suci, dudoe lheueh tajieb, iteubiet rot boh teunajih, nyan ureueng pungo. Asal sesuatu ditakdirkan dengan yang toe. Nyang kaidah fikih. Al-aslu likulli syai'in tuqaddaru bi aqrabiz zaman. Inoe nyang toe zaman, meunyoe ie lheueh tajieb, diolah lam tuboh geutanyoe jeuet keu ie. Nyan asal-asal ie berarti, kon asal-asal ie, walaupun asal that keudeh ie ka jiôh. Meunyoe ie tasyaboh dua boh beujana, nyan asal ie suci. Dengan ijtihad takeumbalikan kepada asal. Nyang asal jih suci, keumbali lom kepada suci. Ie hana ho takeumbali, karena asal-asal droe ie, asal-asal droe jih najis. Kiban tapeulaku teuma, sedangkan ie na, kiban tajaju kepada tayamum. Bal yukhlatani au yuraqani, tetapi dicampurkan antara ie dan ie, ataupun dituang ru. Ha, ka hana ie. Hana lé, bunoe mantong han jeuet tayamum. Ka tajampu, ka jeuet keu najih mandum. Mutanajis mandum, adakala taru cit ka hana deuh lé. Summa yatayammamu, kemudian lheueh geujampu atau geuru bandua, boleh tayamum dan bersembahyang tanpa i'adah. Tayamum hana payah ulang karena tayamum karena fakid ie, kon karena han jeuet pakai ie. Meunyoe tayamum han jeuet pakai ie, payah i'adah. Karena na ie, nyoe hana. Dan laén pih hana, nyang na cit dua boh beujana bunoe, saboh ie, saboh ie. Bi khilafi ma idza shalla qabla al-khalti au nahwi fa yu'idu. Dengan bersalahan hukum, ma nyan hukum, bèk taboh ma lé keu makna hukum laju. Dengan bersalahan hukum apabila bersembahyang ia seseorang sebelum campur atau umpama campur ru. Lagèe that ie ngon ie lam dua boh tima Jak tayamum, seumayang laju, hana geujampu, hana geuro. Fayu'idu, maka i'adah ya seseorang. Kapan na ie nyang geuyakin suci, payah seumayang laén. Li'anna ma'ah ma'un, li'anna ma'ah ma'an tahiran biyakinin. Karena sertanya seseorang yang hana geuro bunoe, hana geucampur, ada air yang suci dengan yakin. Cuma ka tasyabuh. Wa qila la, dan kheun pendapat laén lom, meunyoe surah hana geuro, hana geujampu, seumayang laju, hana i'adah cit, li ta'adzur isti'malihi, karena ta'adzur memakainya air. Ie geuakui na ie nyang suci secara yakin na, tapi udzur isti'mal, karena ka tasyabuh. Wa hakadzal kalamu fima idza ijtahada fil ma'ain wa lam yadhhar lahu tahir. Dan seperti demikian pembicaraan hukum pada hukum apabila berijtihad ia seseorang pada dua boh ie dan tidak lahir baginya oleh yang suci. Bak surah likot, tasyabuh dua boh bejana ie ka lheueh ijtihad, hana nyang berat zan kepada najis dan suci, timang 50-50 kali, 50 persen taho mantong ragu. Nyan jeuet seumayang deungon tayamum, tapi payah i'adah. Walil a'ma fi hadhil halati taqlidu fil asahi, dan boleh bagi ureuëng buta pada ini hal taklid pada pendapat asah dengan bersalahan orang yang teubleuet. Bak surah meujampu ie deungon ié, tasyabuh, keu meujampu, tasyabuh ie deungon ié, nyan ureuëng buta hana geuijtihad jeuet geutaklid bak peundapat muktamad. Meunyoe ureuëng teubleuet, han jeuet, payah ijtihad. Qala fi Syarhil Muhadzabi, fa in lam yajid ma yuqallidu aw wajadahu fatahayyara tayammama. Berkata Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab, maka jika tidak memperdapat ia ureuëng buta akan seseorang yang taklid ia ureuëng buta akannya seseorang, atau memperdapat ia ureuëng buta akan ureuëng nyang ditaklid, fatahayyara, maka hireuen ianya, hana geutu'oh cok keusimpulan lé, lé ijtihad ka toe di, ka gamem keudroe. Ureuëng buta ka keuh tayammama, tayamum ia. Seumayang ngon tayamum. Kalau nyan payah i'adah. Wa qauluhu bal yukhlatani bin nuni raf'i kama fi khattihi istinafan au atfan ala lam yajtahid. Binaan ala ma qala Ibnu Malik, inna bal tu'attaful jumal wa hiya huna wa fima ba'du lil intiqal min ghardin ila ghardin ila akhara. Dan bermula katanya Imam Nawawi, bal yukhlatani, tabaca dengan nun rafa, yaitu nun alamat rafa bak isim tasniyah, sebagaimana barang dalam tulisannya musannif matan Minhaj. Istinafan, i'rab jih istinaf, kon ataf. Ataupun yang kedua, jeuet cit yukhlatani dengan nun rafa, tapi ataf di ateueh lam yajtahid ilikot. Au isytabaha ma'un wa baulun yukhlatani. Jeuet ta ataf di ateueh lam yajtahid berdasarkan di ateueh barang nyang geukheun akan nyang barang oleh Ibnu Malik. Surah Alfiyah. Inna bal tu'attiful jumal. Peue kheun Ibnu Malik bahwa sungguh kalimat bal diataf ia akan jumlah. Bal geupakai keu huruf ataf, tapi kon ataf mufrad, ataf jumlah. Dan dianya bal di sini Dan barang-barang kemudiannya untuk berpindah daripada satu maksud kepada maksud yang lain. Meunyoe tadong di ateueh pendapat Ibnu Malik, bal huruf ataf, tapi ataf jumlah. Menurut yang disinoe dalam matan Minhaj, kon ataf, tetapi intiqal. Na cit ikheun kadang-kadang idrab. Idrab na dua, intiqal dan ibtal. Bal yatayammamu, jiôh ukeue. Bal yatayammamu, na saboh teuk bal. Nyan bandua untuk intiqal, kon untuk ataf. Ataupun ie dan ie mawa. Nyoe ka surah keulhèe. Phon that tasaboh dua boh ie, nyan tasaboh ie dan ie, nyoe tasaboh dan antara ie dan ie mawa. Na dua boh beuncana, saboh ie mutlak, saboh teuh ie mawa. Jinoe hana meuri lé, yôh keubah meuri uroe jih. Oh, keuneuk pakèk ka hana meuri lé. Biasa meunyoe ie mawa mubèe kiban surah, tasaboh, bi anin qata'at raihatuhu, dengan bahwa terputuslah baunya, hana lé bèe, ka saban ngon ie biasa. Ka keuneuk pakèk, hana geuturi lé teuh nyang ie, teuh nyang ie mawa. Tawadda'a bi kullin minhuma marratan. Berwudu ianya seseorang dengan tiap-tiap daripada dua ie satu kali. Wala yajtahidu fihima, dan tidak boleh berijtihad ia seseorang pada keduanya, ie dan ie mawa. Jadi pakèk bandua jih. Meunyoe keuteuk manoe, manoe bandua, meunyoe teuwudu, teuwudu bandua. Rhah ie, rhah ie bandua, bandua pakèk. Hanjeuet ijtihad. Dan kheun pendapat laén boleh baginya berijtihad pada keduanya, ie dan ie mawa. Kal ma'aini, sama seperti dua boh ie likot. Kias berarti cit. Wa farraqal awwalu bimisli ma taqaddama fil bauli. Dan geuparak oleh pendapat yang pertama, geuyue pakèk bandua, hanjeuet ijtihad, han sah kias kepada dua boh ie, dengan misal barang yang telah terdahulu pada kencing. Meunyoe ie bandua na asal, kembali kepada asal, yaitu suci. Meunyoe ie mawa, hana kembali kepada asal, karena jih laju jeuet keu asal. Jadi, hana sah kias, kias ma'al fariq, laén. Bèk ilèe keu hujah, amal pun tidak boleh. Dan apabila telah memakai ia seseorang akan ma yang didzan ia seseorang akannya ma akan keu suci, pane ma daripada dua boh ie dengan peue dzan suci dengan ijtihad, niscaya menumpah ia akan yang lain. Kembali kepada masalah ie bunoe yang boleh berijtihad, bahkan pendapat kuat boleh berijtihad. Teuh nyang tadzan suci tapakèk, nyang laén nyang tadzan najis bèk takeubah taru. Nadban, huköm ro sunat. Ilat jih atau filsafat, logika jih keupeue taru. Dan dih jitabi keu kaméng dih. Li'alla yatasyawwasa bitaghayyuri dzannihi fih. Supaya jangan wiheuh, supaya bahwa jangan, nah, li'an la, supaya bahwa jangan wiheuh ia seseorang dengan berubah dzannya seseorang padanya yang lain. Takot meunyoe hana taru, lheueh seumayang ka beurubah dzan, bunoe tadzan jih nyang suci ka tapakèk, ka taseumayang. Lheueh seumayang ka beurubah dzan, sang nyang tinggai nyan nyang suci. Wiheuh teuk keu seumayang bunoe, peue na sah, peue hana sah, peue na sah, peue hana sah. Deumi bèk wiheuh, ro nyang saboh teuk, hôi jak peumikiran geutanyoe, ie ka ro, adak na beurubah dzan, ie hana lé. Maka jika dibiarkan ia seseorang akan akhar dengan tanpa ro, batat, nah. Ureueng batat, geuyue ro han geuro, geutinggai. Wa taghayyara dzannuhu fihi minan najasah ila taharah. Dan berubahlah sangkaan seseorang pada yang lain daripada najis bunoe kepada suci jinoe. Nyan pakri. Bi amaratin zaharat lahu, dan tanda-tanda yang zahir baginya. Oh, geupike-pike lom, sang ka salah bunoe. Roh lôn zan keudeh najih, sang nyoe na meukeulimeh-keulimeh idong bak binéh tima, na keunong boh idong asèe sang nyoe. Wahtaja ila taharati, dan perlu ia kepada mensuci, ka sakét iek lom, peureulèe teuwudhu lom, lam ya'mal bisani min dainaihi fihi ala nas. Tidak boleh beramal ia seseorang dengan yang kedua daripada dua boh zannya seseorang padanya ia. Dasar di ateueh nas. Ya. Hanjeuet pakai zan yang kedua. Meunyoe hana lé ié, beralih kepada tayamum. Yang iénya hanjeuet pakai. Alasan supaya bahwa bèk runtuhlah zan dengan zan. Karena hukum fikih mabni di ateueh zan. Seulama hana mupok ngon yakin, jalan lagèe that sabe. Na salah lôn, meunyoe lôn peugah lôn masalah kiblat. Na ilôn theun. Soe nyang hana seunang, hana peue, kon lôn harap seunang droe, tapi ilôn. Lôn peugah hukum. Ya, lagèe nyang kana, yakin peue zan. Zan. Lagèe nyang kana kiblat inoe. Zan. Karena yakin meunyoe deuh Ka'bah ngon mata ulèe. Hana deuh, geuzan keunan. Oh, tapakai alat jinoe, berubah daripada zan kepada yakin. Hana jaweueb. Nyoe hana saban. Meunyoe saban keupeue taklok. Bah meunan lagèe nyang kana. Oi, droeneuh galak neuh, beukengkeung saf lam meulasah. Nyan lôn hana masalah cit. Meulasah lagèe nyoe, saf keudeh. Na nyang galak kadang lam gampông. Nyang peureulèe keuneuk peugah hukum zan han direuleuh oleh zan. Zan baru reuleuh deungon yakin, nyoe kat, nyoe pat kamoe peuet. Karena hukum fikih, boh tabeuet masalah ié, jeuet tahu ho nyang tahu aju hukum fikih. Teukeudi na ureueng tanyong, nyoe kon yakin karena na komputer, jameun hana komputer, hana cit. Surah yakin deuh mata ulèe Ka'bah. Seulama hana deuh ngon mata ulèe, adak lam Masjidil Haram, zan. Jadi, hukum hadap kiblat Ka'bah mazhab Syafi'i, in hanjeuet jihat. Nyang geupeuleueh ukeue, in nyan yakinan ma'al qurbi, zannan ma'al bu'di. Ma'al qurbi geupeuleueh lom. In yakin meunyoe deuh kalon. Geutuléh ma'al qurbi. Tang-tang ada hana deuh asai katoe, beuyakin in hana cit, beudeuh. Yakinan ma'al qurbi artinya deuh Ka'bah ngon mata ulèe. Ngon kasyaf hana tarumpok lom kadang. Deuh ngon mata até para aulia. Na ureueng peugah, tapi nyang meurumpok gohlom. Ulama awai kan keuramat. Geutanyoe imat lé kurab. Kasyaf kadang. Ngon kasyaf deuh geukalon peunan nyan. In Ka'bah, maka geupeugah kiblat lagèe nyan. Nyan boleh jadi cit. Allah Taala bèk mumang ulèe ulama awai geubi keulebihan, kasyaf geudeuh kalon Ka'bah ngon mata até. Jinoe ka yakin geutanyoe keupada komputer, internet, hana geubi meudeh lé, ka seutôt meunoe, bandua jeuet, tetapi posisi tetap tidak yakin. Lagèe hinoe han reuleuh zan deungon zan bak hadap kiblat lagèe nyan cit. Karena nyang yakin saboh surah sagai deuh ngon mata ulèe. Nyoe hinoe hana surah, kan. Alasan han geupeuruntoh zan pertama, karena yang kedua pun zan. Ijtihad yang kedua ka berubah dari yang pertama, zan. Zan han ék dipeuruntoh, dipeureuloh zan awai. Berarti tetap bak posisi awai. Karena nyang ék peureuloh zan yakin. Hana deuh. Nyang lôn peugah peue lé? Nyang droeneuh peugah peue? Ilôn hana lôn peugah nyan. Nyan geuh mantong hinoe lam peue. Untuk yue ka leubeh lom. Teungoh tapeugah Zan han ék reuloh zan. Ureuëng seumayang peuet ho lam saboh seumayang nyan kon direuloh. Teungoh geudong rakaat keudua, beurubah zan gobnyan arah kiblat. Geubalek, karena ka geuzan keudeh. Kon direuloh rakaat pertama. Deungon keuteurangan, rakaat pertama ka sah, hana payah seumayang laén. Rakaat pertama keunan geu-itihad kiblat. Óh geudong rakaat keudua ka keudeh, hadap keudeh. Kon direuloh nyan, karena ka datang zan nyang laén, beurubah. Peuseutôt laju dalam saboh seumayang jeuet. Meunyoe dalam saboh seumayang jeuet peuet ho hadap, ni luwa seumayang kan leubeh aula jeuet lom. Ka lheueh seumayang leuhô, seumayang asa ka keudeh, ka keudeh laju ban peuet rakaat. Nyoe sudah teukeudi sa nyoe dalam saboh seumayang peuet rakaat, peuet ho hadap kiblat, nyan kon diruntoh zan lé zan. Meunyoe diruntoh sunggoh hana sah rakaat pertama keudeh keu. Rakaat kedua ka keunoe keu. Nyan kon contoh diruntoh zan oleh zan, beurubah itihad geuyue peuikot karena dalam bak mantong gohlom selesai. Dalam satu seumayang baru selesai saboh rakaat. Rakaat keulhèe ka keudeh, ka keudeh lom. Ka keupeuet ka keudeh, ka keudeh lom. Nyan ka runtoh zan deungon zan. Geuyue peuseutôt karena hasil daripada ijtihad. Zan pertama hana runtoh. Meunyoe runtoh payah seumayang laén kan? Nyang ke Ya. Nyan itanyoe nyang leubeh gèt tanyong bak ahli waréh. Nyoe kiblat gampông tanyoe awai keunoe di dudoe ka keunoe. Ureueng chik droe teuh seunang. Keunoe, keudeh, taikot mantong, hana tanggong jaweueb lé tanyoe. Karena bandua zan meunoe. Meunyoe tapeubuet tanyoe kadang, ahli waréh seunang bak phon, hana seunang bak dudoe. Karena dalam masyarakat nyan teutap peucah. Ka tajak kalon kiblat barô nyan teutap peucah dalam masyarakat. Jadi tanyoe pimpinan, tanyonglah bak ahli waréh. Nyoe ureueng chik droe keuneuk kubu, salah satu kewajiban harus menghadap kiblat. Kiblat geutanyoe ka dua ho, meunurot droe ho brat. Nyan, ka selesai. Bèk tapeutheun ide geutanyoe. Itanyoe imum keudeh ata barô. Ahli waréh keudeh, seutôt ju. Karena nyan kon urusan tanyoe, urusan tanyoe seumayang tanyoe deuh. Nyan ureueng tatanyong. Meunyoe jeuet cit bak droe tatanyong. Ha, mungkin lé, kan? Nyan cit kana deuh. Meulumpoe, kana ureueng meulumpoe. Geuyok, geuyok aku, peugisa keudeh. Nah, hana urusan lé. Nyoe ka lheueh tatôb, walaupun gohlom sempurna, hana lé jeuet ganggu, kecuali pasti hana menghadap kiblat. Nyan, ha. Bak teungoh-teungoh. Meunyoe ka lagèe nyan, terserah bak individu masing-masing. Tapi bahaya watèe berjamaah. Bacut mantong tayamon, tayasur kan bacut uneuen, bacut wie, beda imum dengan makmum, han sah. Jumat wajib berjamaah, han sah. Payah peugöt dua boh jamaah. Payah peugöt pengumuman, ho teungku, ho masyarakat nyang keunoe kiblat, hinoe taseumayang nyang keudeh kiblat keudeh. Susah, kan? Gara-gara tamita jalur yang menyenangkan sepihak, susah pihak yang lain. Oh, ka ada. Bal, eh? Yatayammamu wa yusalli bila i'adatin fil asahi. Tetapi tayamum ia seseorang dan sembahyang ia seseorang tanpa i'adah pada pendapat yang muktamad. Pakon hana payah i'adah? Karena tidak ada besertanya suci dengan yakin. Ya, karena berubah zan, berubah zan daripada bejana yang pertama ke bejana yang kedua, yang yakin suci hana. Fa in arakahu qabla salah lam yu'id jazman. Maka jika diro ia seseorang akan bejana yang lain sebelum sembahyang, tidak, iadah ia hana khilaf. Meunyoe hana taro khilaf, meunyoe ka taro hana khilaf tentang hana iadah. Wa kharraja Ibnu Suraijin minan nassi fi taghayyuril ijtihadi fil qiblati al-amal bisani. Fayuridul ma'a mawaridal awwali minal badani was-saubi wal makani, wa yatawadda'u minhu wa yusalli wa la yu'idu kama la yu'idul awwala. Dan geutakhrij oleh Ibnu Suraijin daripada nas bak masalah berubah ijtihad pada kiblat akan beramal dengan yang kedua. Rupanya antara ijtihad pada kiblat dengan ijtihad bak ie na beda. Inan ka meugawa bacut bunoe. Nyang teungoh tabeuet geutanyoe masalah ijtihad pada ie, han geubi. Ijtihad kali kedua menimbulkan wéh-wéh geuyue ro laju. Meunyoe ijtihad pada kiblat kan han jeuet taro Ka'bah. Ka taijtihad bunoe keunan keue, Ka'bah bak thot. Ijtihad keunoe keunan, Ka'bah bak thot. Han jeuet tapeugadôh. Meunyoe ie bunoe jeuet tapeugadôh, bék timbul keraguan dengan zan yang kedua. Meunyoe kiblat, cit geutuléh nas. Nas pada kiblat apabila berubah, jeuet beramal yang kedua. Jadi, surah seumayang bunoe cit ata jeuet. Rakaat pertama keunan geuijtihad kiblat, rakaat kedua keudeh. Nyoe hana saban ngon ie. Karena ie geuyue ro, jeuet taro. Nyoe kiblat, pane jeuet taro, nyoe kiblat bak thot. Lé Ibnu Suraijin, pendapat nyang geutuléh lé Imam Syafi'i bak masalah ijtihad kiblat jeuet beramal dengan zan yang kedua, geumé keunoe. Nyan kheun takhrij. Beda kias dengan takhrij, meunyoe kias buet mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak hana geuteumeung nas teuntang pajoh boh panah. Geukias keu bak boh ceumpeudak. Karena nyan na nas. Oleh Ibnu Suraijin, pendapat Imam Syafi'i. Geutuléh bak masalah kiblat, teukeudi beurubah ijtihad kali keudua, jeuet beuramal. Bak ie bunoe kan han jeuet beuramal. Ijtihad han jeuet, teukeudi ta ijtihad beurubah han jeuet beuramal. Geuyue ro sabab. Nyan peundapat Imam Syafi'i nyang na bak masalah kiblat, watée beurubah ijtihad kali keudua jeuet beuramal geumé keunoe. Jadi, bak masalah ie teukeudi hana taro beurubah ijtihad, jeuet amal zan nyang keudua. Kiban cara? Bunoe beujalan nyoe tazan suci, ka lheueh tapakèk, ka lheueh taseumayang. Oh, dudoe ka beujalan nyoe suci, berarti badan geutanyoe meunajih. Karena ka beurubah ijtihad. Bunoe nyoe suci ka tapakèk. Kan ka keunong bak anggota udhu, bahkan tarah iék dan sebagainya. Jinoe ka beurubah zan geutanyoe ka keunoe suci. Kiban cara tabeuramal nyoe dasar di ateueh takhrij Ibnu Suraijin. Surah takhrij na payah surah lom. Bacut saho ngon kias, adék abang laju lah. Nyoe ka muphom kias, ka muphom takhrij. Cuma meuneu'en laén. Kias meuneu'en mujtahid mutlak. Geukias bak nyang na nas Quran dan hadis teuntang maqis alaih. Nyoe kon ayat Quran, nas Imam Syafi'i bak kiblat. Bak kiblat na geutuléh lé Imam Syafi'i watée beurubah zan geutanyoe kali keudua, jeuet amal zan kali keudua. Dan surah seumayang bunoe phon keunan, keunan, tinggai peuet boh rakaat seumayang peuet ho kiblat. Nyan Pendapat Imam Syafi'i nyang na bak masalah kiblat geumé lé Ibnu Suraijin keupada masalah ie. Takhrij kheun karena keu mujtahid mutlak Ibnu Suraij. Meunyoe kias buet mujtahid mutlak. Buet geutanyoe inoe hana nan. Hai keunan peugah-peugah lam Tuhfah na geutuléh peumasén eungkôt. Sira ureuëng geutueng upah peumasén eungkôt deungon sira droe geugeubloe. Ureuëng po eungkôt mantong geuyue peumasén ngon sira bak ureuëng peumasén tijarah. Padahai geutueng upah kan. Geupakée sira, sira droe. Karena in sira hana gadôh bak eungkôt masén. Beda deungon seumeurah. Sira ureuëng tueng upah seumeurah, sabon-sabon droe, rinso-rinso droe. Bukan tijarah. Ijarah mantong. Meunyoe ijarah, meunyoe na kasad tijarah, baru wajéb zakeuet. Meunyoe nyang phon bunoe peumasén eungkôt adak hana geukasad, cit tijarah. Beda jih, mantong in sira bak eungkôt masén. Hana sabon lé bak ija nyang ka lheueh geucucok, ka geusetrika. Nyan na lam Tuhfah. Beumasalah teuh jinoe nyan, manok potong. Peue lom, peue na nyang hana lam kitab. Nah, hadih ngon ayat cit ka aula na. Buet geutanyoe nak jeuet tajaweueb huköm baki huköm ureuëng peulara manok potong. Nyoe lôn bak peurtanyaan jawaban. Peue geutanyoe tanya? Peulihara, nyoe meukat. Hana huköm laju. Ureuëng peulihara mulok, peulihara udeueng, ka meukat. Nyang tijarah dah cit, ureuëng jak bloe bak geureupôh, geupeudue, geupreh trok ureuëng jak mubloe. Nyan nyang tijarah. Nyan toke. Toke na toko biasa jih. Geubloe mulok bak ureuëng meuneuheun. Geubloe. Nyan tijarah. Ureuëng na neuheun geubloe bijéh, geupeurayeuk 6 buleuen baru geupeubloe, nyan kon tijarah. Peulihara nan jih peternakan, perikanan, pemanokan, manok potong. Hai, taboh nam rangga peue jeuet. Nyang penting beda jih na in sira mantong bak eungkôt, hana lé in sabon bak ija. Nyan lah, kadai beda. Wal yuqas ma lam yuqal, tapakai istilah nyan cit. Nyang lôn peugah bunoe, peue nan taboh, hana nan, nyang penting huköm. Bèk na kheun nyang Abu ka geukiai, hana peugah lôn. Lôn peusaban mantong. Nyang peusaban nyan meunyoe bak mujtahid mutlak kias. Bak ulama tanyoe nyang ka na takhrij. Peue tapakai istilah takhrij keu geutanyoe nyang ka tarhak banyang that eunteuk, soe Ibnu Suraij, soe tanyoe. Nyang keu lôn peugah nan hana huköm lagèe nyan, ka habéh. Jeuet pakai, pakai, jeuet pakai ka keutan. Ci nyang mita bak laén eunteuk mumang laju. Bak tanyong lé ureuëng, lôn peulara mulok lam nanggroe. Na kira tijarah, na wajéb lôn boh zakeuet, meuhana jeuet atawa bunoe, ha, toh. Bacut taho, ha. Bacut taho nyan kon keuputusan, bacut taho. Hai neuboh jeuet, neuboh pih jeuet. Nyoe neukira tijarah neuboh, nyoe kon, nyan kon nyan nyang geuharab jawaban lé ureuëng tanyong, satu keuputusan. Nyan meunyoe lagèe nyan, beurangkat jijaweueb. Oh, yakin droeneuh, yakin keu tijarah, neuboh zakeuet, hana yakin, bèk neuboh zakeuet. Hanjeuet lagèe nyan. Meunyoe han jijaweueb, mak ku baju, hana kutoh ilôn, na mita teungku laén. Ilôn lôn peurunoe keu droeneuh, jak bèk ijak ureuëng bak lôn sabe. Laén ilôn. Padahai nyan kon péng, kan? Tapi lôn hana akai nyan. Lôn peucarông ureuëng droeneuh, nak glah lôn. Karena ureuëng droeneuh nyang sanggob jaweueb, ka tu'oh jaweueb, berarti ureuëng hana trok lé bak lôn, ilôn ka kureueng tamu, ha, hidup timang siat jamé. Meunan cit, internet, hana payah cai. Berarti siat, trok ureuëng teumanyong macam-macam. Cuma ladôm ureuëng han puai-puai watèe teumanyong. Nyoe na itamong sabe pertanyaan masalah bulée mi, ya. Bulée mi kan najis. Ija ka lheueh irhah, ka lheueh cuco. Secara lahé hana lé bulée. Oh, tacok ka na bulée. Nyan jeuet tateukeudi kemungkinan dipe keunan laén. Ngai peumang geutanyoe. Ka keuh jaweueb ju. Meunyoe ka yakin ata ipe laén, ka keuh hana payah cuco ija. Karena meunyoe meulawok bulée mi ngon ija lam mesin cuci nyan kan najis mandum. Karena bulée nyan hana peumeu'ah meunyoe lam ié. Nyoe bak pakaian, lam pakaian pih hana peumeu'ah. Lam ié nyang peumeu'ah. Bék le that tapi. Meunyoe roh lam keupiah teuh, sikrek mantong, hana sah seumayang. Lagée keurimoe kan? Keurimoe dah kan? Peue keurimoe tu? Mana keurimoe? Kamoe mubulée, mubulée. Kamoe mubulée nyan wajéb ruroh jih. Oh, ruroh nyan ipe. Meunyoe keupiah itam bahaya that nyan lam lungkiek nyoe itu. Nyan meunyoe tarumpok bulée keurimoe sikrek mantong lam lungkiek piah, payah taingat pajan masa nyang le that keurimoe. Na 6 thon ka u likot payah qadha seumayang. Meunyoe tapakai keupiah nyan. Ha? Hat, meunyoe bék hét neudong bak Wahabi. Sengaja tinggai hana payah qadha, pulom nyoe kon sengaja kan. Ya. Kan na lam kitab, geutanyoe beujeuet ata nyan, ka Meukah mantong teupeue takheun. Ikei pih teupeue. Ék dan iek makul. Astakhri. Sidroe teuk ureueng tusoe lé lam I'anah na dalam. Ék, iek binatang nyang jeuet tapajoh asoe, hana najis. Cuma ék trok até tamai, peue han trok payah takalai-lai kan. Tulisan na lam kitab geutanyoe, di dalam tapi. Hana nyang dua. Teuma gob karena ingin cari popularitas nyang hana tom gob peugah, peugah jih. Tantang ureueng laén hana teupeue. Padahai ka lheueh tateupeue na huköm lagée nyan, tateupeue lom hanjeuet peugah. Ha, ina leubeh. Ha, han tatem tanyoe kureueng. Leubeh tanyoe tapi. Nyan makna takhrij. Kadang na WA jih keu Nabi, ka teupat mandum na di Nabi. Nyang kitab nyan na geukheun menjatuhkan martabat, menjelekkan. Nyan meunyoe itamong dalam kategori menjelekkan Nabi, murtad. Karena Nabi ureueng kaseb geupiléh lé Allah, mukhtar, ureueng pilihan Allah. Nyan Habib, kekasih Allah. Tapeugah itu nyang kon-kon, tateupeue tan. Pat sanad. Kadang-kadang rasa dengki. Lagée peugah Nabi landok, peurumoh mantong le that. Nyan Nabi ureueng saleh teupeue peurumoh le that. Nyan murtad, jelek-jelekkan Nabi. Na ureueng teumanyong, Abu, meunoe. Ureueng inai laôt, jauh laôt. Phon teungoh geuseumayang, paih kiblat. Nyang masalah ka bunoe, paih kiblat yakin geukalon bak kompas. Nyoe lagée nyoe mungken cuma. Hana, hana yakin. Yakin nyan. Hana. Brat, brat dan. Jadi, oh, watée teungoh-teungoh angén ka ita di kata, ka hanjeuet sujud lé, bak ita, ka timang ateueh ulée woe. Disangka teuk nyoe keunoe kiblat. Nyan kiban, ka jeuet seumayang lé. Beunama ijtihad cit mantong. Bék dipaksa oleh keadaan. Keadaan harus geuisa bak arah nyang pertama bunoe. Didorong lé beu-o nyang geupeugah teuk hasil ijtihad. Nyan beutôi. Bu beubuet hasil ijtihad, nyang keudua beurubah, beurujeuet. Karena nyang namanya seumayang ateueh kapai, ateueh jalô nyan harus timang kiblat. Jurumudi nyang ureueng mat komodo, jeuet keupeuteupat laju ijak kapai laju nyan. Tata cara dasar ateueh takhrij Ibnu Suraijin, fayuridul ma'a mawaridal awwali minal badani was saubi wal makani. Geupeudatang ia seseorang akan ie, ie dudoe, ie beujana keudua nyang jinoe geuzan nyan nyang suci pada teumpat datang nyang peurtama. Teuntang teuh na keunong ie phon, keunan geuplè ie nyang keudua dari badan, pakaian dan teumpat. Cuco berarti lé. Ubena teumpat, pakaian dan badan nyang ka keunong ie phon nyang geuanggap nyan bunoe suci, jinoe watèe geuanggap ie beujana keudua suci, jih kan otomatis laju najih. Cuco ilèe berarti. Cuco badan, cuco pakaian, cuco teumpat. Oleh nyan baru yatawadda'u min, berwudhu ia daripadanya air yang kedua. Wa yusalli, dan bersembahyang ia, wa la yu'idu, dan tidak mengiadah ia, kama la yu'idul awwala, sebagaimana barang tidak mengiadah ia akan sembahyang pertama. Sembahyang pertama dengan ie yang pertama kan hana payah iadah. Seumayang nyang keudua dengan ie nyang keudua pun hana payah iadah. Wa hal takfi indahul ghuslatul wahida fi a'dha'il wudu'i 'anil hadasi wan najsi? Qala Rafi'iyyu la. Dan adakah meumada di sisinya, pu ketikanya, Ibnu Surid di sisi. Dan adakah meumada di sisi Ibnu Surid nyang takhrij bunoe satu kali basuh pada anggota wudu untuk hadas dan najis? Nyan sapai anggota wudu kan lheueh keunong ie nyang peurtama nyang geuzan nyang suci bunoe, jinoe ka geuzan najis kareuna ka suci beujana laén. Miseue hana geucuco, bunoe kan cuco ilèe. Cuco mandum anggota wudu, pakaian, teumpat. Nyoe hana, peusigoe ju keu wudu pih nyan, keu rhah najih pih nyan. Meumada kheun Rafi'i la. Meunyoe Rafi'i hana meumada tarhah najih dan hadas. Keu ie wudu pih nyan, rhah najih pih nyan. Dan kheun musannif Nawawi dalam Syarah Muhadzab, na'am. Boleh. Dalam tata cara beramal tanyoe watèe mupok ureueng nyang dua geuyue cok Nawawi. Karena Nawawi leubeh brat keuramat daripada Rafi'i. Jeuet nyang keudalil. Brat keuramat, laén biet, laén pitan. Meunyoe Rafi'i kalam. Polpen hu watèe le lampu. Meunyoe Nawawi punya juzuk tuboh jeuet keu geulantoe lampu, watèe geukeumarang le lampu. Di hinan geupahami leubeh hebat Nawawi dengan Rafi'i, sampai-sampai pendapat gobnyan geuutamakan watèe menentang dengan Rafi'i. Nyan hinoe jeuet berarti. Nyang keujeuet tanyoe watèe tatueng seumayang, na ié manok bak gaki. Beu teuh, tarhah ié manok ilèe. Tapeue aju ie siga-siga ngon rhah gaki untuk wudu. Asai ka gadôh ié manok, ka bèrèh. Rhah gaki pih ka jeuet nyan untuk wudu. Hana payah rhah laén. Nawawi teuken na bupeue. Teuken Nawawi di atas materai 6000. Kuat. Na'am, wa kullu minhuma qala yuhsabu. Peue nyan? Fahmuhul muwafiq ar-rajih indah fi mas'alati tayakunin najasah al-atiyah fi babil ghusli. Bihasabi, ya. Tetapi, oh, ka tinggai. Dan berkata musannif dalam Syarah Muhadzab, tetapi dan bermula tiap-tiap daripada keduanya, Rafi'i dan Nawawi, berkata ia dengan sekira-kira pahamnya tiap-tiap yang cocok ianya paham bagi yang muktamad di sisinya tiap-tiap pada masalah yakin najasah yang akan datang pada bab manoe. Ya, nyoe nyang teungoh tabeuet jinoe kan hana yakin, zan. Dua boh beujana. Na nyang suci, na nyang ka mutanajis. Watée ta-ijtihad, ho nyang brat zan keu suci, nyan suci. Nyang saboh teuk najis. Ka hana yakin, bandua zan. Keu suci pih zan, cuma brat keu zan suci. Nyang saboh teuk hana brat zan keu suci, ka keu najis. Timbul pendapat beda Nawawi ngon Rafi'i hinoe bak masalah nyan, tanyoe tuli. Masalah nyang kon tayakin suci, tazan. Kon tayakin najis, tazan najis. Phon beujana nyoe bunoe nyang suci, nyoe najis. Han geubi ijtihad kali keudua, takot beurubah. Ulok-ulok bacut cit takheun meunan. Han geubi geupeubuet cit, cam mubah. Ban geuijtihad ka keunoe suci. Nyoe najis. Nyoe iya, nyoe najis. Na yakin? Hana. Ngon hasil ijtihad. Sesuatu nyang hasil ijtihad nyoe kon bah iktikad zan. Walau mujtahid. Mujtahid hana yakin huköm nyan. Zan mandum. Mabni di ateueh zan. Nyoe zan najis karena ka diminah zan suci keunoe. Nyoe ka lheueh keunong bak anggota, tempat dan pakaian. Geuyue cuco. Artinya sebelum tueng wudhu, cuco mandum ilée. Dudoe barô tueng wudhu, óh lheueh nyan seumayang. Nyan hana masalah. Nyang masalah inoe hana cuco teumpat nyang ka keunong ie awai, nyang jinoe ka tazan najis. Tatueng wudhu laju, tarah sapai, tarah muka. Meusuci keudroe ata nyang ka tazan najis bunoe deungon ie nyang tazan suci jinoe. Sumber pemahaman Nawawi dan Rafi'i nyang berbeda kon di masalah nyoe seubeuna jih, bak masalah yakin najis. Ukeue keudeh. Ha, turah ie manok. Turah ie manok bak gaki. Nyan jeuet sigoe tarah untuk peugleh ék manok dan rhah gaki tueng ie seumayang, nyan hinan ilée phon beda Nawawi dan Rafi'i. Rafi'i han jeuet, payah rhah beungkleh ék manok ilée, óh lheueh nyan barô rhah gaki tueng ie seumayang. Bak Nawawi jeuet. Jadi, beda peundapat ureuëng nyoe dua kon bak masalah nyang teungoh tabeuet jinoe, bak masalah yakin najis. Turah ék manok bak gaki. Kheun Rafi'i, rhah ék manok ilée barô rhah gaki untuk wudhu. Kheun Nawawi jeuet bandua. Nyang keusagai keuneuk peugah. Ha? Surah mangat bak deungoe kan? Kalon matan, kalon tulisan, muphom. Nyang keuh malakah istikhraj kheun. Ilôn kana malakah nyan, asai ka jeuet lôn baca, ka beutôi baréh, surah iteubiet keudroe. Nyan malakah lôn. Geukheun dalam istilah kitab malakah istikhraj. Sudah ada kesanggupan untuk mengambil hukum daripada ibarat kitab setelah beutôi baréh, beutôi makna. Bahkan lôn seumeubeuet, baréh hana peureulée, makna hana peureulée, surah mantong nyang na bak lôn jeuet. Hai meunyoe neubeuet hana peureulée seumeubeuet, keupeue baréh lom mah. Idan peureulée surah keuputusan, lôn surah mantong jih. Tapi barô iteubiet lé jeulaih baréh, óh lheueh nyan jeulaih makna, barô na. Meunyoe mantong meugawa baréh, meugawa makna nanti. Ha? Meugawa makna, meugawa surah. Dan bermula, dan berkata musannif, droe geuh Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab, tetapi tiep-tiep daripada keduanya Nawawi dan Rafi'i berkata ia dengan sekira-kira pahamnya tiap-tiap yang cocok bagi pendapat yang kuat di sisinya tiap-tiap pada masalah yakin najasah yang akan datang. Bak masalah yakin najih bak anggota wudhu, jeuet sigoe tarah keu wudhu dan najasah. Ha, nyan hinan phon ilée beda dua geuh. Nyang muktamad bak Rafi'i jeuet, muktamad bak Nawawi han jeuet. Lheueh ideh bak nyang yakin najih, jiplueng teuk keunoe. Nyoe kon surah yakin najih. Hasil ijtihad phon nyoe suci. Hasil ijtihad keudua, ka iminah keunoe. Berarti nyoe suci secara zan karena hasil ijtihad, nyoe jinoe najis secara zan cit. Nyoe timbul beda pendapat Nawawi dan Rafi'i keuhinoe phon. Bak masalah nyang manok bak gaki. Bak masalah yakin najis. Dum nyang yakin najis, beda dua geuh, bak nyoe aula beda. Kheun Rafi'i hanjeuet sigoe rhah untuk peuhilang najis dan wudhu, rafa hadas. Kheun Nawawi jeuet. Hideh bak yakin najis, jieu deuh keunoe. Ya, nyan nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Pan hideh nyan fi babil ghusli, pada bab manoe. Nyan that nyoe geuyue ro, nyoe hana geuro beurubah zan. Dan jikalau tinggai daripada yang pertama oleh bacut dan berubahlah zannya seseorang, maka sabit padanya nas dan takhrij. Na geuro tapi hana habéh, tinggai bacut. Oh geuijtihad dudoe beurubah teuk keupada atra nyang ka lheueh geuro ladôm ka nyan suci inoe. Atra nyang ka lheueh geupakèk nyan najis. Maka padanya datang lom nas dan takhrij. Nas han diamal, ijtihad nyang keudua, takhrij boleh. Atra bak kiblat geumé keupada iya. Lakin yu'idu ala nasi ma sallahu bitayammumi, tetapi ulang, diulangi ia seseorang dasar di ateueh nas, barang yang telah sembahyang ia seseorang akannya sembahyang dengan tayamum. Sembahyang nyang ka geupeubuet dengan tayamum payah ulang. Li anna ma'ahu tahiran biyaqinin. Karena sertanya ada yang suci secara yakin. Wa qila la, dan kheun pendapat laén hana payah ulang, li ta'adzur isti'malihi, alasan karena uzur pakai. Iya na tapi nit. Fa in araqahuma aw khalatahuma qabla shalah lam yu'id jazman. Maka jika diro lé sidroe ureuëng bandua ié atau dicampur keduanya sebelum seumayang, niscaya tidak ada ia hal keadaan jazam. Gohlom seumayang ka geujampu, gohlom seumayang ka geuro, hana lé sudah tahiran biyakinen. Seumayang ngon tayamum ju, nyan hana payah i'adah, hana khilaf. Walau kanal musta'milu lima dhannahu 'inda huduri salati saniyah baqiyan ala taharati bima dhannahu shalla biha. Dan jikalau adalah orang yang telah memakai bagi ia yang dizan ia seseorang akannya ia ketika hadir sembahyang yang kedua itu kekal di atas sucinya dengan barang yang dizan ia akannya barang, niscaya sembahyang ia dengannya suci. Keujadian ata thot mantong, ié na dua boh bujana, saboh suci, saboh najis. Geuijtihad teuk, jatuh ijtihad geuh nyan keupada saboh bujana geupakèk geuseumayang leuhô. Trok itamong watèe asar mantong uduk thot. Nyan jeuet pakèk uduk nyan laju. Bèk ijtihad-ijtihad lé teukot beurubah nanti. Dzakarahu fi Syarhil Minhaji, menyebut ia Nawawi akan jeuet seumayang deungon uduk bunoe dalam kitab Syarah Muhadzab. Au muhdisan. Atau ureuëng thot lom siat nyoe watèe trok watèe seumayang keudua ka iteubiet geunteut ka beurhadas. Padahai sungguh tersisa daripada air yang bersuci ia daripadanya air oleh sesuatu, lazim akannya oleh i'adah ijtihad. Ié na geuro, mantong tinggai ié nyang ka lheueh pakèk bunoe, nyan jipakèk laju. Ijtihad lom. Beda meunyoe mantong ié seumayang. Meunyoe ié seumayang ngon ié nyang geuzan suci kali pertama mantong jeuet seumayang kali kedua. Meunyoe ié seumayang hana lé, tapi ié mantong, nyan jipakèk laju. Payah ijtihad lom. Bikhilafi ma idza lam yabqa syai'un, dengan bersalahan barang apabila hana kekal oleh sesuatu. Habéh lheueh geupakèk kali pertama, nyan hana payah i'adah ijtihad. Dzakarahu fi Raudhah ka asliha, menyebut ianya Nawawi akan masalah tersebut dalam kitab Raudhah ka asliha.